Nah, ini mungkin yang tidak dilakukan, sehingga mereka belajar ke Indonesia. Minta belajar dengan Indonesia. Bila beras Indonesia. Aku pergi juga kat mana, terfikir juga kat mana beras Indonesia ni. Jom kita cari beras Indonesia. Kita ekspor yang ke Malaysia sampai Pak Prabowo tolong kirimkan kami beras. Halo pemirsa, bertemu lagi bersama saya Borunaga. Apa kabarnya semua pemirsa pada hari ini? Semoga semua pemirsa dalam keadaan baik-baik saja ya. Baiklah pemirsa, pernah tengok live dekat TikTok? Beras habis, solusinya live, wadidaw. Contohnya macam ini. Beras habis, live solusinya. Kerja joget, oh my wow, wadidaw. Well, join live sekarang juga. Nah, itu selalu dilakukan oleh beberapa orang di Indonesia sana ya, buat live disebabkan ya untuk menghibur, tetapi selalu mengatakan beras habis, solusinya ya wadidaw. Tapi kali ini saya ingin membahas sebab banyak sangat video-video yang tersebar mengatakan bahwa negara Malaysia sekarang ini tengah krisis beras. Bahkan statement ini juga telah dikeluarkan oleh Menteri Pertanian di Indonesia. Lalu apa agaknya statement dari Menteri Pertanian dan juga agaknya ada nih tanggapan dari orang Malaysia sendiri mengenai statement Menteri Pertanian dari Indonesia. Seperti apa? Jom! Saat ini kita surplus di saat negara sahabat, negara tetangga Malaysia, Filipina dan Jepang kesulitan pangan. Itu kebanggaan kita. Sampai 3.000 per kilo itu penyebabnya apa ya Pak di Malaysia? Bukan, itu di Jepang itu produktivitas. Baru saja kami ketemu Menteri Pertanian Malaysia. Itu produktivitas karena ada climate change, perubahan iklim. Kemudian kita mengantisipasi kemarin perubahan iklim itu dengan langkah cepat, yaitu pompanisasi. Nah, ini mungkin yang tidak dilakukan, sehingga mereka belajar ke Indonesia. Minta belajar, saya katakan kita terbuka. Minta belajar tentang benih, tentang water management, tentang sumur dangkal, sumur dalam, irigasi pompa, irpom, kita kenal. Mereka akan kirim timnya belajar di Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Saya malas nak bercakap tentang negara Indonesia ni kan. Tetapi bila seorang menteri bercakap benda palsu, menteri Indonesia ni, dari menteri sampai bawah lah, saya cakap Malaysia, menteri Malaysia berjumpa dengan menteri Indonesia ingin belajar. Malaysia, Thailand, Vietnam hadapi krisis beras. Minta belajar dengan Indonesia. Bila nampak gambar belakang saya, kami, teknologi beras kami dah sampai 3 musim setahun. Kami boleh supply 70% keperluan beras Malaysia. Hanya 30% diimport. Sejak saya lahir kepada Menteri Indonesia yang bercakap tadi, saya tak pernah tengok lagi krisis beras di Malaysia. Pekerja Bangladesh datang Malaysia, tanggung beras setiap hari. TKI Indonesia di Malaysia tak pernah menjerit Malaysia tak cukup beras. Sebaliknya, di wali kota, wadidaw. Beras habis, wadidaw minta jif. Patut Indonesia yang belajar dengan Malaysia bagaimana menyediakan peluang pekerjaan kepada warga mereka di Indonesia. Jangan Menteri Indonesia ni, saya cakap kepada Menteri Indonesia ni, kalau bodoh jangan jadi menteri. Orang Indonesia 300 juta, kenapa pilih orang bodoh menjadi menteri? Kalau kamu tak boleh nak mentadbir negara kamu, kamu jangan mengatakan negara lain
memerlukan anda untuk mereka hidup, supaya rakyat kamu happy. Kamu menteri yang suka berhalusinasi. Konon kamulah terbaik. Dunia ni berpusat di Indonesia. Semua yang terbaik itu datang Indonesia. Walhal Indonesia mata wang pun nombor 5 paling rendah. Yes, negara kamu mempunyai lahan tanah yang luas. Tetapi kenapa tak usahakan tanam padi? Kenapa tak ada kecukupan beras di negara kamu? Sehingga akan beras 200 gram pun jual. Untuk rakyat kamu makan. Kurus kering. Boleh pula kata Malaysia nak belajar dengan Indonesia. Perubahan musim. Malaysia belajar tak? Belajar tak? Kamu belajar geografi. Malaysia dengan Indonesia, adakah perubahan iklim? Berapa musim kita ada? Kita tropika. Tak ada perubahan iklim. Yang ada monsun saja. Boleh menanam padi. Kepintaran itu yang penting. Bukan kamu menyalahkan, mengatakan negara luar belajar dengan Indonesia bagaimana nak menanam padi, bagaimana nak mengurus padi. Aku tahu. Sehingga Prabowo pun cakap Malaysia import beras daripada Indonesia. Menteri dia orang pun cakap, aku daripada hidup sampai sekarang kan, tak pernah aku tengok beras dari Indonesia. Tak pernah. Kan? Yang aku tengok, orang Indonesia balik sana bawa Milo dari Malaysia. Bawa coklat dari Malaysia. Pergi ke Sarawak, dekat perbatasan Malaysia-Indonesia, beras Malaysia lagi diseludup masuk ke Indonesia. Ini fakta. Cuba semak dalam senarai import Indonesia dan senarai ekspor Indonesia. Dalam senarai ekspor Indonesia ke Malaysia, cuba tengok ada tak Malaysia mengimport beras dari Indonesia, ataupun dalam cat statistik Indonesia mengekspor beras ke Malaysia, ada atau tidak? Tak ada. Tak ada. Tak ada Malaysia mengimport beras dari Indonesia. Kenapa menteri dengan penuh yakin cakap Malaysia minta belajar daripada Indonesia untuk mencukupkan beras? Kepada menteri Indonesia tu, belajar dengan Malaysia bagaimana nak mentadbir sebuah negara, nak mencukupkan beras di negara anda, bagaimana nak menyediakan peluang-peluang pekerjaan di negara anda, bagaimana nak menyiapkan projek-projek mega anda. Sekarang yang terbaru, syarikat Malaysia invest membangunkan IKN. Cuba belajar pengurusan dengan Malaysia, wahai menteri Indonesia. Jangan sebarang cakap kamu menteri. Membawa attitude sebuah negara. Kamulah yang melambangkan bagaimana rakyat negara kamu berfikir. Kamulah melambangkan attitude rakyat kamu. Kamulah yang melambangkan corak negara kamu. Kamu menteri, jangan sampai ditertawakan oleh orang-orang di negara luar. Saya mentertawakan kamu, wahai menteri Indonesia. Ini ke level menteri. Okeylah. Belajar. Secara jujur, selama saya hidup di Malaysia nih, saya belum pernah lagi tengok beras daripada Indonesia. Saya ketinggalan informasi nih. Ya kan? Kalau dikatakan negara Malaysia ini nak belajar ke Indonesia, apakah mungkin secara logiknya pada tahun 2022 ya, negara Malaysia ya, para petani di negara Malaysia nih nak racun hama di ladang mereka, ladang padi mereka, dah menggunakan drone. Walhal Pak Presiden Prabowo kita baru saja ingin membuat ya kebijakan tersebut. Saya tak pernah dengar, tak pernah tengok pun beras dari Indonesia. Yang saya tahu beras yang diimpor dari ya negara luar oleh negara Malaysia nih, negara Thailand
beras siam namanya, beras wangi. Ya, lepas itu basmati. Ada lagi bermacam-macam, tetapi belum pernah saya tengok dari Indonesia. Cobalah ya Pak Menteri, coba bagi tahu dulu satu jenis, ya satu nama beras dari negara kita yang sudah diimpor oleh negara Malaysia ini. Ada beras yang dibawa daripada Indonesia, itu pun disebabkan parents, contoh macam yang dah berkahwin dengan orang Malaysia, datanglah parentsnya dari kampung, dibawalah beras ya untuk dibagi kepada anaknya yang berkahwin dengan warga negara Malaysia, macam itu. Jadi apakah betul Malaysia akan belajar kepada Indonesia mengenai ya padi, tanam padi lah? Sebab di Malaysia nih, macam abang ni cakap tadi, 1 tahun dia orang dah boleh menuai 3 kali. Di Indonesia dah berapa kali weh? Cubalah bagi tahu saya. Kut saya ketinggalan berita kan. Oke, lanjut. Ternyata statement daripada Menteri Pertanian ini diulas oleh ya konten kreator di Indonesia. Jadi inilah bahayanya jika ada berita yang tak pasti dah akan disebarluaskan, ya kan? Jadi makanan atau konsumsi para konten kreator untuk membuat video yang jelas-jelas itu belum lagi pasti, belum lagi sahih. Tengok je lah kan dah kena sound oleh rakyat Malaysia sendiri. Betul tak? Inilah salah satu contohnya. Jom. Beras Indonesia sedang melimpah. Tahun ini kita ingin ekspor ke luar negeri, yaitu Malaysia. Karena Malaysia meminta Indonesia untuk mengekspor atau mengimpor beras. Tahun kemarin impor, sekarang pemerintah mau ekspor beras. Inilah bukti Prabowo berhasil swasembada pangan. Inilah bukti Presiden Prabowo bisa mendayakan petani ya. Kita ekspor bayangin ke Malaysia sampai Pak Prabowo tolong kirimkan kami beras karena di Malaysia sedang krisis beras. Bayangin, itu bahan pokok manusia untuk hidup. Kalau nggak ada beras, kita makan apa? Bukti cerdasnya Pak Prabowo. Terkadang terlebih-lebih lah yang buat video ini kan. Seolah-olah negara Malaysia ini ya sangat krisis lah. Tak pernah lagi saya tengok orang Malaysia ini ya kelaparan disebabkan beras tak ada. Janganlah, ya jangan. Tapi kalaupun betul lah Indonesia ya akan ekspor beras ke Malaysia ni, ya kan, itu adalah satu kemajuan lah, ya kan, satu langkah yang baik oleh negara kita sebab boleh ekspor ya beras yang notabene itu adalah bahan baku ya, bahan makanan yang paling basic begitu. Secara kita ini adalah orang Asia yang, apalagi kalau orang Malaysia, Indonesia kalau tak makan nasi tak kenyang katanya, betul tak? Jadi ya, apakah betul di Malaysia nih krisis beras? Oke, ada seorang YouTuber dari Indonesia yang dia juga bekerja di Malaysia nih membuktikan bahwa di Malaysia tidaklah krisis beras. Jom. Apakah benar-benar sini itu krisis beras seperti yang dikatakan oleh segelintir YouTuber Indonesia hanya di Malaysia dalam keadaan krisis, ya kan? Tapi pada faktanya di sini bohong. Pada faktanya di sini baik-baik saja. Baik-baik saja, tidak ada krisis beras. Nanti kita akan pergi ke pasar raya, ada berasnya atau tidak, sahabat-sahabatku tidak salah paham ya. Betul. Ekonomi Malaysia krisis beras, krisis pangan, enggak. Di sini baik-baik saja sahabatku semua. Jadi kalau membuat berita, buatlah yang sesuai fakta, ya kan? Iya. Dan alhamdulillah kami bekerja di sini, alhamdulillah gajiannya juga tidak pernah sanggup, ya kan? Tidak pernah, bahkan belum cukup bulan sudah gajian. Nah itu dia. Jadi mungkin kalau Anda memberitakan di Malaysia dalam keadaan
krisis beras, krisis pangan itu salah besar. Nanti kita akan pergi ke pasar raya ya kan. Betul. Sini rebutan beras juga ada. Krisis beras nggak ada loh. Beras premium juga ada. Beras mati juga ada. Jadi di sini tuh, berasnya aneka variasi sahabatku semua. Dan harga beras di sini pun juga tidak begitu mahal sahabatku semua. Jadi semua itu tergantung kualitas ya atau grade-nya. Lihat, banyak banget jenis berasnya di sini. Lihat sampai bertumpuk-tumpuk masih banyak. Kata siapa ya kan, di Malaysia kemarin katanya krisis beras, rakyat menjerit tak dapat beras. Ini loh, beras banyak banget, lihat loh, beraneka jenis beras ya. Lihat, banyak sekali, bertumpuk-tumpuk. Yang mahal ada, yang premium ada, semuanya serba lengkap. Saya nak bagi tahu lah ya, beras tempatan itu adalah beras yang disubsidi oleh kerajaan. Biasa kalau pergi ke market ya, akan di budget lah, satu family itu dibagi hanya 10 kg je, atau ada yang 20 kg macam tu. Sekarang ini saya dengar boleh 5 pack ya, jadi satu pack tu yang 10 kg, so 50 kg. Nah, berbeza dengan beras yang diimpor ya, macam beras wangi itu dah grade triple A, dia wangi, sedap lah, harga dia pun tak begitu mahal. Jadi beras subsidi ini hanya diperbolehkan untuk rakyat Malaysia sahaja, begitu ya. Kita tengok tadi video yang telah ditunjukkan oleh YouTuber Indonesia yang dia bekerja di Malaysia. Banyak aja beras dekat situ. Siapa yang kata di Malaysia ini sampai terjerit-jerit mati kelaparan lah orangnya sebab tak ada beras? Elok je tengok dekat kedai makan tu makan melantak-lantak. Siap ada lagi kedai makan ya, kedai makan dia buat marketing ya, boleh makan ya, lepas tu nanti akan boleh refill nasi. Nasi itu kan terbuat dari beras kan. Jadi kalau dia buat refill nasi itu, kalau semua customer dia nak refill nasi, apa dia tak memerlukan beras yang banyak? Jadi itu satu bukti bahwa di Malaysia ni aman-aman aja. Siapa yang cakap beras tak ada di Malaysia ni? Contohnya lah ya, jikalah Malaysia ini kehabisan pangan ya disebabkan musim hujan yang tak berhenti. Jadi kalau hujan tak berhenti itu akan ada dampak ya, terhadap ladang ya padi begitu. Jadi jikalah mereka betul-betul lah, Malaysia ni betul-betul lah ingin import beras daripada Indonesia, ya tak ada masalah. Mereka ada duit, boleh bayar, betul tak? Dan kita juga bersyukur jika itu hal yang terjadi benar-benar ya, betul-betul itu adalah satu keupayaan terbaik ya, saling kerjasama. Tetapi yang peliknya dikatakan Malaysia akan belajar tentang pertanian di Indonesia, sedangkan kita tahu banyak sekali ya seperti ladang sawit ya dari Malaysia ini, banyak sekali ya investor di sana membuat satu bisnis. Dan sekarang ini sudah kita dengarkan tadi penjelasan daripada itu adalah bekas askar ya bekas tentara ya, menjelaskan bahwa di Malaysia 1 tahun sudah boleh 3 kali panen. Coba kita bayangkan teknologi macam mana yang diorang gunakan. Sudah maju teknologi di Malaysia ini. Contohnya mereka di Malaysia ini ingin menuai padi pun dah tak ada lagi yang manual, dah pakai mesin semua. Dah pakai teknologi canggih. Sebab itu ya, saya pernah pergi ke Skinchan. Di sana sangat luas ya ladang padi. Di sana tuh. Dari ujung ke ujung macam itu orang tempatan punya. 3 bulan sekali itu mereka menuai.
Nggak ada lagi tuh pakai yang manual-manual tuh. Udah pakai teknologi canggih. Sedangkan dia orang ingin meracun hama di padi begitu ya, tanaman padi mereka. Mereka udah menggunakan drone, tak ada lagi yang pakai pompa-pompa macam itu. So, bagaimana sekarang ini? Apakah Malaysia yang belajar kepada Indonesia ataukah Indonesia yang akan belajar kepada Malaysia? Macam itu. Ya, kita ketahui memang di Indonesia sana ramai sekali para petani yang menanam padi sehingga ya banyak warga di sana itu tidak membeli beras di luaran. Jadi mereka menanam padi untuk dikonsumsi sendiri, ada juga dijual. Tetapi sekali lagi saya cakap, saya tak pernah lagi jumpa beras yang diimport daripada Indonesia. Di Malaysia ini tak tahu saya. Cobalah kalau ada kawan-kawan di Malaysia ya, orang Indonesia yang ada di Malaysia ataupun orang Malaysia sendiri, ada tak nampak beras yang diimpor dari Indonesia? Tolonglah komen ya, tolong komen. Okay, so si budak Indonesia ni cakap beras Indonesia. Aku pergi juga kat mana, terfikir juga kat mana beras Indonesia ni. Jom kita cari beras Indonesia. Jom. Yang ni tak silap aku beras Thailand. Dia banyak beras kat sini. Sampai ujung sana. Beras Faiza, Thai, beras Jepun, Jasmine Fai, Siam. Tak ada aku tengok beras Indonesia sini. Mana ada beras Indonesia? Jati Siam. Tak ada. Siam. Tak ada. Ni beras yang mahal punya. Kau beritahu aku apa yang beras Indonesia kat sini ya? Ni yang berapa kilo dia? Ni 5 kilo je. Yang ni ni 10 kilo. Ni beras semua ni 10 kilo. Yang 5 kilo yang ni. Mencari juga aku apa yang beras Indonesia kat sini. Sebab kedai kat kapal ni, Econsafe ni, jenama Econsafe kat sini kan. Dia ni dah bertahun dah. Dari sebelum dari kecil lagi aku dah ada benda ni. Tapi tanya aku, sekarang orang Indonesia beritahu aku, apa beras Indonesia yang masuk Malaysia ni? Ni semua 5 kilo. Jadi jawapan dia, beras kat sini tak ada beras jenama Indonesia. Okey. Memang pun kita dah terbukti dekat kedai sini, Econsafe ni memang terkenal kat dalam Malaysia. Memang 100% beras Indonesia di Econsafe Malaysia tak ada jual. So tunjuk saya jenama apa beras Indonesia kat Malaysia. Okey. Jangan cakap main cakap sekap jarang je. Beritahu saya apa jenama beras Indonesia kat Malaysia yang datang kat Malaysia, import yang kamu cakap import kan. Beritahu saya apa beras. Cakap nanti saya nak cari. Beras yang diimpor daripada Indonesia datang ke sini begitu kan. Sebab biasanya kalau barang-barang yang diimpor daripada negara luar itu pasti dia punya kualitas sangat terjamin begitu. Ada tak? Saya tertinggal informasi agaknya ini sehingga saya tidak tahu yang beras dari Indonesia itu memang tak ada dekat sini. Betul tak? Lama saya hidup di sini tak pernah saya tengok. Jadi kan dah kena sound, malu sendiri. Jadi begitulah ya pemirsa, bijaklah dalam menanggapi satu konten, satu berita yang diselidiki dulu lah ya, betul tak betul. Sebab macam ini akan menjadi bumerang tau oleh konten kreator. Sekarang ini banyak sekali konten-konten hoax yang mengatakan Malaysia ketar-ketir, Malaysia kelaparan. Tak ada lagi aku tengok dan tak pernah lagi saya tengok di Malaysia ini orang wadidaw hanya ingin mencari gift. Jadi begitu saja di video hari ini. Kita berjumpa lagi di video selanjutnya. Saya Borunaga. Terima kasih. Bye-bye.